Yeah, welcome back to the YouTube channel. And cameras basi nditu ka update ka mango pamene nditu tikufuna tione kuti zigawenga zimenezi a Trump komanso especially a Trump ndi anzawo a chinyawu kuti afuna apange uchigawenga wantondo wanji ku dziko licha la Iran. So iwo wandetu plan yawo ndiyononga dziko la Iran, kuliononga basi, kuononga china chilichonse, kuononga ma bridge komanso akuti civilization kuti akuti imwalira iphedwa. So meaning kwena kuti nthawi zambiri iwowa maiko onse ambiri amene amapita kukamenya nkhondo chanchani amati akupita kukabweretsa civilization, kukabweretsa umakono kutukuka. Koma tsopano apapa kutukukako akuti kulipo ku Iraniko amene ndi afuna kutukukako akubwezeresenso akukhalenso abwererenso mbuyo panepo I don't know kuti mukumva bwanji. Sizikumveka chifukwa iwo akufuna civilized country, right? Kuti tikamati dziko lili muli civilization, muli dziko lili ndi civilized, tosati mazeto khande kuti dziko lotukuka ndi kuti dziko tikuyenda limodzi, tikuyenda it's modern world. So Iran iyo akuti ndi civilization iyo kutukukako iye afuna akuyotse. Trump uyo nde anyway ma Iranians adula kukambirana konse akuti tikambirane so after nkhondo ikatha. Chifukwa kukambirana kumene kumachitika kumati makoto tikambirana uoneka zoti nzokhazo ngopusa chabe. Yeah. Simungapange kumakakhala makambirana kumaphulitsabe nde Iran yadula zokambirana nazo kuti tapangani kayi nkhondo yanuyo, I think tikambirane afterwards. Ndi zimene zili pano. So Iran yatenga ndithu yenna kuti tipange chain, human chain, tipange chain ndithu tiyalane mabridge mo komanso majano ma power plants, ma Eskom mo tiyalane minimum. Yes, kumene kuonetsa zoti ifeyo tizafera dziko lathu. Iwalani propaganda ya ku Israel yomati imene yachita Mossad kuti imene yo ndi panic. Munthu wopaniki mamudziwa. Munthu wopanikizika mamudziwa. Kumene kuti kulimba mtima. Kumene kuti kulimba mtima. Kulimba mtima ndi kumene mukamamva zoti anthu olimba mtima nkhaneke makhaleti mabomba auzidwa kuti mbomba akubwera iwo nkupita kuti komweko. No, right? Sipaniki imene jaya. Same thing. Anthu abweza panga attack family yako iyo mkima pati kima kutsogolo takule ngati mufuna kupanga attack awawa ndiphenene ndili pano tenazo imene ndi panic. Tell me, logic yakuti imene kaganiziro kakuti ukameneko iweyo abwera afuna apange attack family yako, makolo ako, ndani iyo ngukuyema kutsogolo kuti no, amene ngati niyo mapha inu mumamveka ndi mbiri zakupha. Koma ine ndilipo mpano panga zimene mathazo imene ndi paniki. Kumene ndi panikizika? No, come on man, zina zake zikumakhala ndi logic. So uchigawenga umene ukufuna uchitika ku dziko la Iran amene unamba kale chabwera afuna ngopangaso kwambiri. Pope Papa wanilala kuti no, actually izizi nzino kuti sizosamveka, ndi nkhondo yophwanya malamulo komanso kuphwanya malamulo kwalakwiranso anthu kwambiri. Papa amene ndikuti anthu amene like tikamakamba zikuzanza chipembedzo kuti chipembedzo chimalimbikitsa umunthu, you understand? Chipembedzo chizikuuza umunthu wako kuti yes, chizikuphunzitsa umunthu, chizikuphunzitsa chikondi. Asking all people of goodwill to search always for peace and not violence.
to reject war, especially a war which many people have said is an unjust war, which is continuing to escalate, and which is not resolving anything. In fact, we have a worldwide economic crisis, energy crisis, situation in the Middle East of great instability, which is only provoking more hatred throughout the world. So come back to the table, let's talk, let's look for solutions in a peaceful way, and let's remember especially the innocent, children, the elderly, the sick, so many people who have already become or will become victims of this continued warfare. To remind all that attacks on civilian infrastructure is against international law, but that it is also a sign of the hatred, the division, the destruction that the human being is capable of, and we all want to work for peace. People want peace. I would invite the citizens of all the countries involved to contact the authorities, political leaders, congressmen, to ask them, tell them to work for peace and to reject war always. Thank you very much. Amino ndi baba. Tentangana kuti ku Israeli bwa chochitika ncha. Ku Israeli achito khala pa ali pa TV kumawalengera. Ali 1 2 ali kumawalengera yo chakuti ali maminisi ata. Nthawi yata sobano. Chozoti a Trump akuyenera kupanga uchigawenga ku dziko lawo ku Iran. Amen. Anthu sankhidwa ndi Mulungu akuti maiko ena even amene chabwino maiko amene zachipembedzo sayuda chanchani maiko ena achizungu ayinoona kuti no. Izi uchitika kuze nzopambana za uchitsiru kwambiri. So umene uwu ndi uchitsiru umene a Trump akufuna tani akufuna auchite ku dziko la Iran. Okay, chabwino. Kumano pachitika chinthu chine chakeso. Ku Kuwait kuna tuluka bomba ina lake ku Kuwait. Remember Iraq ndi Kuwait ndi my neighbors. So kuna bangidwa like launch bomba kupita kuti ku Iraq. Ku Iraq kucha kupantha kwana atatu. Anthu adziwa bomba licho ku Kuwait. Anakadziwa. Panopa embassy ya Kuwait ku Iraq iko. Fanzili kuti fanzili kumeneko passport. I mean, I don't know kana banga mistake but Americans so bajamugisa chiro mabezi ngata amene wawa. So Iran pakali panopa ikudikirira kuti chochitacho achite koma iwo akuti sakuopa kufa kwatha kufa. I mean so kuti ophedwa akhala iwo oyamba kukhala iwo yayi aphedwa kala anthu ambiri. So amene wawa ndi anthu aku dziko la ku Iran. Anthu ambiri apanga criticize kwenikweni adzudzula makamaka ntchito amene uwu and even so ku America komweko so anthu ambiri so adzudzulaso ntchito amene uwu kuti why I mean chifukwa chani koma mufuna I mean mwapasulira anthu. I mean kumene kuti that's a sign of kulephera kweneko. Israel and America, to be honest, alephera ku Iran, kulephera kucha. So after kuti alephera kupanga zina wapanga afuna alimbane ndi mabridge. Nanga bridge harani. Magesi harani. I mean, are you koma zimene mukuona ngazo mudzalipira kuti mukonzeso. Mudzalipira zimenezo. Zimene mukumfa muononge kumuna kuye. Muononga kali mungalipire. Ma-Americans sangalipira zimenezo. Akukaneka kulipira zinthu zawo zeni zawo zimene zaonongedwa ma GCC countries. Akaneka kulipira akwauza ma-Arab side talipirani mulipire. Are you telling me kuti chabwino zimene akufunazo kuti chabwino tufate pangezi ku Iran? Are you telling me kuti adzabwera wantengo zoti basi poti Iran yatsanduka mmene ife timafunira basi mabridge wa izi zonse zitipangaso? Are you telling me angapanga zimenezo? Yo change imene akufuna kubwesa ndi mtundu wanje. Kwawo ndi kupha, kuononga, ndi kuba. Zimenezozo
ndi mbiri za Satana. That's all. Ine sindikuona reason inini kuti mpaka akaonongere zinthu ngati mezozo. Akulu makanika nkhondo makanika basi nkhondo yaukanikani aukhengani pakhosi mukaphulise zinthu za ma-civilians. So pakadali pano maripoti akumveka zoti ndegezo zanyamuka kale kuchoka ku UK, ku base ya UK ndoti 7 hours kuyenda. So akuti zanyamanyama nthu zinthu mabomba koma Trump atafosidwa nkhani yakuzana ndi kulemogwesa ntchito nuclear. Trump akana kuti no sizigwesa ntchito nuclear. I mean nuclear sangagwesa ntchito, tinakuzana kale kuti sangagwesa ntchito nuclear koma pepatena ngasi ndi munthu wamisala mutu wake sizimadzuka zimene zikuyenda mutu mwake athawa kupeza kuti wanani wagwisa ntchito. Koma I mean pamene kuti imene ndi world war, right? Idzakhala nkhondo ya dziko lonse. So stay tuned and informed guys. Anything tiuzana Malawian cameras, stay safe out there.